Malo povečerje na crkovnoslovenski, odnosno staromakedonski jazik. Molitvami svetih Otec naših, Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Slava Tebje, Bože naš, slava Tebje, Carju nebesni, utješitelju duše istini, iže везде си, вся исполняй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ни от всякия скверни, и спаси блаже души нашя. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззакония наша. Святи, посети и исцели немощи наши, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареви нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей, и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омими от беззакония моего и от греха моего очисти меня. Яко беззаконие мое знаю, и грех мой предо мною оствену. Тебе единому согреших и лукаво е пред Тобою сотворих. Яко да оправдиши се во словесех Твоих и победиши в них да судити Ти. Себо в беззакониях зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Себо истину возлюбил еси, безвестна и тайна е премудрости Твоje явил ми еси. Окропиши мя и сопом и очищуся. Omijši mja i pače s njega ubeljusja. Sluhu mojmu dasi radost i veselje, возрадуются кости смирения. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего и духа Твоего святаго не отими от мене. Воздашь ми радост спасения Твоего и духом владичним утверди мя. Научу беззакония путем Твоим и нечестивии к Тебе обратятся. Избави меня от кровей Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, усне мой отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще би восхотел еси жертви, дал би хубо. Се сожения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушено и смирено Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стени Иерусалимския. Тогда благоволишь жертву правды, возношение всесожигаемая. Тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Боже, в помощь мою вон ми, Господи, помощи ми подчися, да постидятся и посрамятся, ищущие душу мою, да возвратятся вспять и постидятся хотящими злая, да возвратятся объестидящиеся глаголющими благоже, благоже, да возрадуются и возвеселятся о Тебе все ищущие Тебе, Боже, и да глаголют вину, да возвеличится Господь, любящий спасение Твое. Аз же нищие съм я Бог, Боже, помози ми. Помощник мой, избавитель мой еси Ти, Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твоей. Услыши меня в правде Твоей и не вниди в суд с рабом Твоим. Яко не оправдится пред Тобою всяк живи, яко погна враг душу мою, смирил ест в землю живот мой,
Posadil mjest temnih jako mrtvija vijeka, i univo mnje duh moj, vo mnje smjatesja srce moje, pomjanuh dni drevnija, poučihsja vo всех djelech tvojih, tvorenih ruku tvojeju poučahsja, pozdjeh k tebje ruce moji, duša moja jako zemlja bezvodnaja tebje. Skoro uslišim ja, Gospodi, išče se duh moj, ne odvrati lica tvojeg od mene i upodoblju se nishodjašćim vrov. Slišano sotvori mnje za utra milost tvoju, jako na tja upovah. Skaži mnje, Gospodi, put vonže pojdu, jako k tebje vzjah dušu moju. Izmi mnje od vrag mojih, Gospodi, k tebje pribjegoh. Nauči mja tvoriti volju tvoju, jako ti jesi Bog moj. Duh tvoj blagi nastavit mja na zemlju pravu. Imene tvojego radi, Gospodi, živiši mja. Pravdою tvojeju izvedeši od pečali dušu moju. I milostiju tvojeju potrebiši vragi moja. I pogubiši vsja stužajušija duši mojej, jako azrab tvoj jesm. Slava višnjih Bogu i na zemlji mir, v čelovjeceh blagovolenje. Hvalim tja, blagoslovim tja, klanjajem ti sja, slavoslovim tja, blagodarim tja, velikija radi slavi tvojeja. Gospodi, Carju nebesni, Bože Oče Vsedržitelju, Gospodi, Sine jedinorodni, Isuse Hriste i svjati duše, Gospodi Bože, Agnče Božji, Sine Oteč, zemlja i grijeh mira pomiluj nas, zemlja i grijeh i mira primi molitvu našu, sjedjaj od desnuju Otca, pomiluj nas, jako ti je sjedin svjat, ti je sjedin Gospod Isus Hristos, vo slavu Boga Otca, amin. Na всяку nošć blagoslovlju tja i vosvalju imja tvoje vo vijeki, vijek vijeka. Gospodi, pribježišće bil jesi nam vrot i rod. Azrijeh, Gospodi, pomiluj mja, iscijeli dušu moju, jako sogreših tebje. Gospodi, k tebje pribjegoh, nauči mja tvoriti volju tvoju, jako ti jesi Bog moj. Jako u tebe istočnik života, vo svijete tvojem uzrim svijet. Probavi milost tvoju vjeduščim tja. Spodobi, Gospodi, v nošć siju bez grijeha sohraniti sja nam. Blagosloven jesi, Gospodi Bože, Otec naših, i hvaljno i proslavljeno imja Tvoje vo vijeki, amin. Budi, Gospodi, milost Tvoja na nas, jakože upovahom na Tja. Blagosloven jesi, Gospodi, nauči mja opravdanijem Tvojim. Blagosloven jesi, Vladiko, vrazumi mja opravdanijem Tvojim. Blagosloven jesi, Svjati, prosveti mja opravdaniji Tvojimi. Gospodi, milost Tvoja vo vijek, djel ruku Tvojeju ne prezri. Tebje podobajet hvala, Tebje podobajet pjenije, Tebje slava podobajet Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, ninje i prisno i vo vijeki vjekov, amin. Vjeruju vo jedinago Boga Otca Vsedržitelja, Tvorca nebu i zemlji, vidimim že vsem i nevidimim, i vo jedinago Gospoda Isusa Hrista, Sina Božja, jedinorodnago, iže od Oca roždenago prežde vseh vijek, svijeta od svijeta, Boga istina od Boga istina, roždena, nesotvorena, jedinosušna Otcu imže vsja beša. Nas radi čelovjek i našego radi spasenija sšedšago s nebes, i voplotivšago sja od Duha Svjata i Mariji Djevi i vo čelovječa sja. Raspjatago že za ni pri Pontistjem Pilatje, i stradavša i pogrebena, i voskresšago v treti den po pisanijem, i vosšedšago na nebesa i sedjašća od desnuju Otca, i pak i grjadušćago so slavoju, suditi živim i mrtvim jegože carstio ne budet konca, i v Duha Svjatago, Gospoda životvorjašćago, iže od Oca ishodjašćago, iže s Ocem i Sinom spoklanjajima i slavima glagolavšago proroki, vo jedinu svjatuju sobornuju i apostolskoju cerkov, ispovjeduju jedino krešćenje vostavljenje grehov, čaju voskresenija mrtvih i žizni budušćago vijeka, amin. Ovdje se kažu vas odvetni od akatist ili kanon. Posle akatistot ili kanonot sleduva. Dostojno jest jakovo istinu blažiti tje Bogorodicu, prisno blaženuju i preneporočnuju Mater Boga našego, čestnjejšuju heruvim i slavnjejšuju bez sravnenija serafim, bez istljenija Boga slova rošćuju, sušćuju Bogorodicu tja veličajem. Svjati Bože, svjati krepki, svjati besmrtni, pomiluj nas. Svjati Bože, svjati krepki, svjati besmrtni, pomiluj nas. Svjati Bože, svjati krepki, svjati besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i ninje i prisno i vo vijeki vekov, amin.
Presvjetая Trojice, pomilуj nas. Gospodi, očisti grehi naša. Vladiko, prosti bezakonja naša. Svjati, posjeti, isceli nemošći naša i mene Tvojego radi. Gospodi, pomilуj, Gospodi, pomilуj, Gospodi, pomilуj. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i ninje i prisno i vo vijeke vekov. Amin. Oče naši, že jesi na nebesjeh, da svjaticija imja Tvoje, da pride carstije Tvoje, da bude volja Tvoja jako na nebesi i na zemlji. Hljeb naš nasušni daš nam dnes i ostavi nam dolgi naša, jakože i mi ostavljajem dolžnikom našim. I ne vedi nas vo iskušenje, no izbavi nas od lukavago. Sleduva. Kondakot na praznikot, ako ne je praznik, toga štroparot na dinot, a potova slednive tropari kondaci. Bože, Otec naših, tvorja i prisno s nami po Tvojej krotosti, ne odstavi milost Tvoju od nas, no molitvami ih v mirje upravi život naš. Iže vo всем mirje mučenik Tvojih, jakoba granice je visom, krov mi cerkov Tvoja ukrasivšися, tje mi vopijeti, Hriste Bože, ljudem Tvojim šedroti Tvoja nisposli, mir žiteljstvu Tvojemu daruj i dušam našim veli u milost. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, so svjatimi upokoj, Hriste, duši rab Tvojih, i vježen jest poljezn, ni pečalj, ni vozdihanje, no žizen beskonečnoja. I ninje i prisno i vo vijeke vekov. Amin. Molitvami Gospodi всех святih i Bogorodici, Tvoj mir daš nam i pomiluj nas, jako jedin ščeder. Gospodi pomiluj, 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 Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj, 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 Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj, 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 Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj, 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 Gospodi pomiluj. Iže na всякое времje, na всякий čas, na nebesi i na zemlji poklanjajem i slavim i Hriste Bože, dolgoterpelive, mnogomilostive, mnogoblagoutrobne, iže pravednija ljubja i griješnija milujaj, iže всjazovi ko spasenje obješćanija radi budućih blag. Sam Gospodi primi naša v čase i molitvi i ispravi život naš k zapovjedem Tvojim. Duši naše osvjeti, tjelesa očisti, pomišljenje ispravi, misli očisti i izbavi nas od всякija skorbi, zoli boljezni. Ogradi nas svjetimi Tvojimi angeli, da opolčenjem ih sobljudajem i nastavljajem, dostignem v sojedinenije vjeri i v razum nepristupnija Tvoja slavi, jako blagosloven jesi u vijeki vjekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Česnjejšiju herovimi, slavnjejšiju bez sravnenija serafim, bez istljenija Boga slova roščuju, suščuju Bogorodicu tja veličajem. Molitvami svjetih Otec naših, Gospodi Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Neskvernaja, neblaznaja, netljenaja, prečistaja, čistaja Djevo, Bogonevjesto Vladičice, jaže Boga slova čelovjekom preslavnim Tvojim roždestvom sojedinivšaja i otrinuhše s jestestvu roda našego nebesnim sovokupšaja, jaže nenadežnih jedina nadežda i borimih pomošće, gotovo je zastupljenje k Tebje pritekajućih i vseh hristijan pribježišće, ne gnušaj se mene griješnago, skvernago, skvernimi pomisli, slovesi i djanmi vsego sebe nepotrebna sotvorša i razumom ljenosti slastižitja raba bivša, no jako čelovjekoljubiva go Boga mati, čelovjekoljubnje umilosrdi se o mnje griješnjem i bludnjem i primi moje ježe od skvernih usten prinosi moje Tebje molenije i Tvojego Sina i našego Vladiku i Gospoda, maternje Tvoje drznovenije upotrebljajući, moli da otverzeti mnje čelovjekoljubnije utrobi svoje blagosti i prezrijev moja bezčislena pregrešenja, obratit mja v pokajanju i svojih zapovjeda i djelatelja iskusnaja vitmja,
и предстани мне присно, яко милостивая, милосердая и благолюбивая, настоящему Божитии теплая предстательница и помощнице, со противных нашествий отгоняющий ко спасению наставляющий меня, и во время исхода моего окаянную мою душу соблюдающий, и темния зраки лукавых бесов далече от нея отгоняющий, страшный же ден суда вечния меня избавляющий муки, и неизречения слави Твоего Сина и Бога нашего, наследника меня показующий, юже и да улучшу, владичице моя Пресвятая Богородице, Твоим ходатайством и заступлением, благодатью и человеколюбием единородного Сина Твоего, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение, с обезначальным Его Отцем и пресвятым и благим и животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И дашь нам, Владыко, на сон грядущим покой тела и души, и сохрани нас от мрачного сна греховного и от всякого темного и ночного сладострастия, укроти стремления страстей, угаси разжения стрели лукавого, яже на нил стивно движим я, плоти наше восстания утоли, и всякое земное и вещественное наше мудрование успи, и даруй нам, Боже, бодар ум, целомудр помысл, сердце трезвящееся, сон легок и всякого сатанина мечтания изменен. Восстави же нас во время молитвы, утверждени в заповедях Твоих, и память судеб Твоих в себе твердо имуща. Всенощное славословие нам даруй, уеже пьети и благословити и славити, пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преславная Преснодево, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сину Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наша. Упование мой Отец, прибежище мой Сын, покров мой Дух Святый, Троице Святая, слава Тебе. Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь.